Shalom, i dam ciat hia le guai, khat vei na khut uh i channel panin ah ong len leuleu i ngei le, in ah i kihop sawn zelzel ahi hih Israel tawh kizawi tawnin ah a lunglut huai bang thuthak teng om cih pen tuni zong kihawm sawn nuam leuleu hang in ah, nunga i video nunung pen panin ah a ban zomto pah ni in ah, April kha 16 ni panin ah gensuk pah ding hi hang. Tua April kha 16 ni na pen hih IDF i cih Israeli Defense Force te in ah bang thu ong tangko uh hiam cih leh Gaza lam pen bangzah ciang hih Israel galkapte in ah control khinta in ah bangzah ciang lawhcinna om hiam cih pen amau a tom in ah zaksakna na na nei uh hi. Tua lai-ah amau genna sung ahih leh pen bel March kha 18 ni pan kipanin ah tu kikal teng ah pen Hamas migilote Gaza ah mi 350 kithat khin in ah, tua khit teh a makai lubawkte lakah mi 40 zong kithat khinta hi ci-in ah amau gen hi. Tham lo in ah hih video pen tua Gaza ah Philadelphi Corridor le Morag Corridor tuate nuai-a om hih Hamas migilote i tunnel-te hi in ah, tuate pen Israel galkapte in ah a suksiatna uh hi in ah, hih tunnel nihte pen tua Hamas migilote i main tunnel tawh pen a kizom hi kici in ah, hihte nih tungtawn in ah pen Israel te in ah tu-in ah Hamas migilote i leinuai-a tunnel zong pen bel tampi tak susia beh thei hi cih thu pen tua Israel galkap IDF i cihte in ah pulak uh hi. Tuate Hezbollah te a kipan Arab gam mite i news tuamtuamte ah bang thu a suak om hiam cih leh tua Hezbollah te lak panin ah a makai mi 400 pen bel a innkuante tawh a bang tawh pen Brazil cih khawng, Cambodia cih khawng ah taimang ta uh hi ci-in ah thu suak hi kici hi. In tua hi in ah hih thusuak tawh kisai pen hih Israel te i neih TV channel, Channel 12 ah a genna uh ah bang ci hiam cih leh Hezbollah te zong pen bel cimawh mahmah ta uh hi cih pen hih thu in ah kilangsak hi ci-in ah gen uh in ah, tua dan a bat leh pen bei lam a manawh thei ding uh hi ta hi ci-in ah tua Israel te i TV channel, Channel 12 ah tongtat uh hi. Tuate hih potu leuleu pen Israel te palik pension a lasa mi 100 in ah pen bel letmat a thuhna uh hi in ah, amau tua lai-ah bang vai letmat na thu hiam cih leh nunga i video te ah zong i gensa khat ahi, galkapte sung panin ah mi tampi tak in ah letmat thu in ah gal a daih zawk nading, Hamas migilote tawh kidona, Gaza buaina a kizopzop ding le ko gal do nuam nawn lo hi ung ci-in ah letmat thu i cih tawh kizawi tawn hi in ah, tu-in ah hih pension lasa palik mi 100 in ah zong pen tua dan mah in ah letmat na na thu in ah gal dai ding, tua khit takteh a kiman Gaza a om laite ong suahtak theih nading un ah thudam tawh vaihawm ding cih a lunggulhna uh pen amau letmat thu in ah lai a ten uh ahi hi. Tuate hih video zaihzaih leuleu zong pen Ramallah a kicihna mun ah hi in ah, tua pen bang hiam cih leh shopping mall khat pen bel a kihon hi in ah, tua honna pawi ah mi lam ziahziah in ah, tua shopping mall honna pen pawi deihtak in ah a kikham ahi hi. Tua Ramallah a kici pen koi lai hiam i cih tak ciangin ah Jerusalem panin ah gamla khol lo in ah, West Bank i cih Palestinian te i control na sungah a om khuapi khat hi in ah, tua tu tungah a hon uh shopping mall pen bel Palestinian te i control na khuate khempeuh ah a om shopping mall te khempeuh lakah pen a gol penpen hi ci-in ah a kigen hi in ah, a nopci le a nasia mahmah in a kigen ahi hi. Tua honna pawi ah pen mi bangin ah nuamsa in ah lam in ah a omna uh pen pawlkhat in ah Gaza ah na mite uh haksatna tuak in ah gal le sa tawh a kibuai laitakin ah no hih bangin ah nuamsa in ah na ot uh pen dik lo hi ci-in ah a gensia pawlkhat om hi. Ahi zongin ah pawlkhat leuleu in ah pen bel tua gal tawh buai in ah i lungsim gimgimsak ding sangin ah lungnop theihna zong kisam veve hi ci-in ah a gen zong om leuleu hi. Tuate Gaza zong pen a lunglut huai pen mipite sandah piahna ong om zelzel in ah, tun zong pen mipite in ah deihtakin ah sandah pia in ah protest in ah lampi tungah na awng ziahziah uh in ah, ko Gaza mipite in ah pen bel daihna lunggulh hi ung, gal ning ta hi ung, ko gal nuai ah paihsa lo hi ung. Hamas te zong no gitlohna lam bek tawh a vaihawm na hih uh leh ko no zong ong deih lo hi ung ci-in ah a awng ziahziah leuleu uh ahi hi. Tuate tua ni a lunglut huai khat bang om leuleu hiam cih leh Russia ah Russia te i Tamada Putin tawh pen tua Hamas migilote i mat mi a suaktate lakah a kihel nu ta nih pen amau Moscow ah na na kimu thei uh hi. Ina tua kimuhna uh pen Russia te i kumpipa ina bangci hiam cihleh Hamas migilote cih kammal a man zang lo ina Hamas te pen tua dan ina a suahtak nading uh ana hanciam ina na a sepna uh pen pahtak huai hi ci-in ah thu gen in ah, ahi zongin ah tua a kiman a suaktate kiangah zong no tua dan a kimatna na tuak uh pen ka lungnuam lo hi. Bel ci leuleu in ah, ahi zongin ah hostage cih kammal pen a man zang nuam lo hi. Tham lo in ah bangci hiam cih leh Gaza tawh pen ka kizopna uh a hoih mahmah hi in ah ka lungsim pen Gaza a om hi ci-in ah gen hi. In ah hih tawh kisai in ah pen bel mi a tongtat pawlkhatte in ah bangci hiam cih leh Israel te in ah pen tua Hamas te i mat a suaktate lak panin ah hih nu tate pen tua Russia Putin tawh kimuh ding a gel sese uh pen bel a ngian uh ahi kha diam ci-in ah a ngaihsun om hi. Bang hang hiam cih leh hih nu tate in ah pen bel bang khat peuh thauhlan nading pen Putin i huang sung ahi kei leh tua Putin i zumin sungah a koih sim nop man khawng uh ahi zaw diam ci-in ah a lamen pawlkhat om hi. Ahi zongin ah tua dan hi lo dingin ah a lamen zong pawlkhat om leuleu in ah tuate in ah bangci hiam cih leh hih Gaza vai ah zong pen bel a Israel te sum mahmah muhna a kibang lo tampi om ahih manin ah tua hangin ah hih danin ah a kipaisak hi ding hi a ci zong om leuleu hi. Tun April kha 17 ni thupiangte a kah thu ta ni in ah, April kha 17 ni in ah pen Wall Street Journal ah pen a lunglut huai thu kigen khat om in ah, tua lai-ah bangci hiam cih leh Hamas migilote pen bel cimawh ta uh hi ci-in ah lai kigelh in ah, tua lai-ah a cihmawhna uh pen thu dang hi lo in ah a budget uh bei ta hi cih thu hi in ah, amau teng zong khasum kipia zo nawn lo in ah, thauvui thautang zong behlap zo nawn lo hi cih thu kigelh in ah, tua pen bang hun pan kipan hiam cih tak ciangin ah tua Israel te in ah Gaza huhna a paite a khaktan gawp pan kipan in ah a piangto ahi hi ci-in ah, tua dan a bat leh pen bel Hamas migilote pen a sawt lo in ah cimawh cip ta ding uh hi ci-in ah opinion article a kigelh pen Wall Street Journal ah hong suak hi. Tuate hih maimai leuleute pen bel kauphe hi ci zen in ah, hih pen Iran a thupiang ahi hi. Tua in ah Iran galkapte pen hih kauphete tawh buai cih takin ah buai uh hi ci dihdih hi. In hih bang dan in ah kauphe tam gawp in ah kauphe a lan gawp pen Iran ah tua pen a khat veina hi lo hi kici in ah, 2019, 2020 kumte in ah zong pen tua dan in ah kauphe lam gawp ngei hi kici hi. Ahi zongin ah tu kum tua dan in ah kauphe lam gawp in ah buai cih takin ah kauphe tawh a kibuai tak ciangin ah Israel te in ah bangci hiam cih leh tua thu pen bel Moses te hun lai-a Egypt ah haksatna nam sawm a tuahte uh tawh a kibang hi in ah, Iran te pen bel a kisik ding, a kikhel ding uh Pasian in a deih mahmah om hi ding hi, Pasian thuhilhna hi ding hi ci-in ah a gen tampi tak om uh hi. Tuate The New York Times ah article a suak khat om leuleu in ah, tua pen hih security vai-a a leak mataw, a kimukhia, a kitheisim thu khat hi in ah, tua pen bang hiam cih leh a hun zong bel a bei khin ta mah a suak veve hi sam in ah, tua thu pen Israel te in ah mai kha sung in ah pen bel Iran kap sawm in ah planning a bawlna thu na na hi hi. Ahi zongin ah tua pen tu laitak pen USA te le Iran te pen a nuclear vai un ah om an ah kimuhkhopna a om hi in ah, tua huau in ah USA te i President Donald Trump in ah ngaihsut dan le lunggulh dan in ah thukimna a om zawh khak leh ci-in ah Israel te in ah Iran a do nai lo phot dingin ah dal hi cih thu ahi hi. Ahi zongin ah hih thu pen a kidal khit leh tua a dan teng thu a piang khit tak ciangin ah a kitangko khia pan suak ahih manin ah a lamdang nawn lo suak bilbel hi. Bangbang ahi ta zongin ah tua a dan a Israel in ah planning nei cih thu pen a kigen kik pen security a leak cih ding dan khat mah zong a na suak thei veve ding thu ahi hi. Tuate tua ni mah in ah pen Saudi Arabia te le Iran te a foreign minister tuaktuak uh pen bel Tehran ah na na kimu uh in ah gam nih kizopna a khauh pai zawk theih nadingin ah meeting uh hi cih thu ahi hi. Hih gam nih pen a kigenna pen kum 20 val bang pen amau a kizopna uh Israel te vai mah in ah a ngaihsut zia uh kibang lo in ah, a kilem mel lo uh hi in ah, ahi zongin ah Iraq te le Oman te i palai sepna huau in ah tun amau a kilem kik le a ki-uitui kik uh hi ci-in ah kigen hi. Tuate a lunglut huai lian ah bang om hiam cih leh tua ni lian mah in pen hih video sunga i muh dan in ah Iran te i Foreign Minister pa pen Moscow ah Russia ah na na pai in ah Putin tawh na na kimu in ah tua lai ah zong pen gam nih kipawlkhopna, gam nih nasepkhopna a thahat zawk nadingin ah deihtakin ah thu le la tampi na kikum uh hi cih thu ahi hi. In ah hih thu nih teng le tu laitak khonawm zia i et tak ciangin ah zong pen USA in ah pen Iran a vauvau dan mah in ah pen bang lo khat a piankhak zenzen leh ci-in ah Iran in ah zong pen bel pawl mah na na zong kawikawi veve hi dingin ah uphuai hi. In Iran in ah zong pen bel a cihcih zel a om mah bangin ah USA in ah thauvui thautang tawh a vau le pen amau zong thuk ding le dawh hithiat loh ding mah pen gel sim khinkhianna bel neih veve sawm uh hi dingin ah a lamethuai thu a suak ahi hi. Tuate Israel te i TV channel, Channel 14 ah pen tua ni lian, tua ni khat sung bekbek in ah pen Gaza mipi zaval in ah Gaza taisan in ah Europe ngam lamah tai uh hi cih thu pen kigen in ah, tua lai ah pen Europe ngam ah gam 12 zuan in ah tai uh hi ci-in ah kigen in ah, ahi zongin bang gam tengteng ah tai uh cih kigen lo hi. In hih a genna uh ah pen ni khat thu in ah a za a sim a lenkhiat uh pen a tam mahmah ci-in ah a kigen thu khat ahi hi. Tun April kha 17 ni a kahto ni in ah, April kha 17 ni in ah pen hih lai-a video sunga i muh pa USA te i Israel tan a mat pa hi in ah, amah pen Jerusalem hong tung in ah, Jerusalem a tun phet in ah Western Wall ah amah paipai in ah tua lai-ah thu ngen hi kici in ah, tua lai-ah thu a ngen bek hi lo in ah thu zong tua lai panin ah gen in ah, a thugenna ah bangci hiam cih leh, amah mahmah in ah pen tua lai-ah thu ngen ahihna gen in ah, tua khit tak ciangin ah Donald Trump in ah zong pen amah lai puasak in ah, tua a lai puaksakna sungah pen bel thungetna na na hi in ah, Donald Trump in ah a khut ngiat tawh a at hi ci in ah, tua sungah pen USA ah daihna a om nading, Jerusalem ah daihna a om nading, Gaza ah a om Israel te a kimante a manlang in ah suahtak theih nading cih hih thu thum teng lunggulhna thungetna lai puasak hi cih thu in ah, tua zong pen tua Western Wall ah tua tan a mat pa in ah koih hi ci in ah gen uh hi. Tuate tua nizan in ah Gaza pen Hamas migilote mi 40 om hi ci in ah a kigenna innpi pen Israel te in kap zan hi kici hi. Ahi zongin ah a lunglut huai ah pen tua lai-ah mi 40 om a kicite pen a vekpi in ah si maw, ahih kei leh tua munah mi bangzah si maw cih pen a lang nih nih ah tadente ah ka zon hangin ah ka mu zo kei hi. Tua ahih manin ah tua lai-ah a innpi kikap zan ahih manin ah pen a vekpi in ah a si kei zongin ah tampi pen si ding uh hi cih pen lamethuai ahi hi. Tuate nunga i video ah i gen ahi hih Zionist Congress a sawt lo in ah tung dingin ah tua lai panin ah vote kipia thei ding cih thu i gen om in ah, tua lai-ah pen bel America a om Jew te in ah zong pen bel tua Israel 365 Action a kici website panin ah vote kipia thei ding hi ci in ah gen uh hi. Tua hi tak ciangin ah Jew mi ahi USA a teng a kuamah peuh in ah pen tua Israel 365 Action website panin ah pen Zionist Congress ah amau i lunggulh dan tua Judea le Samaria tawh kisai me a pia thei ding uh suak hi. Tuate tua ni in ah pen bel hih Israel te i TV channel, Channel 14 ah bang thu gen leuleu uh hiam cih leh USA te i galvan pawlkhat pen bel Israel tung beh hi ci leuleu hi. Tuate lak panin ah amau a gen uh khat bang om hiam cih leh missile dalna set pen bel a hoih mahmah pawlkhat Israel ah tung beh in ah tuate pen Israel khang lamah zat dingin ah a na tung hi ci in ah gen uh hi. In tua lai-ah a gen lo uh galvan tampi tak pen tua ni in ah Israel, US panin ah a tung beh lai a suak ahi hi. Tun April kha 18 ni thupiangte kahto ni in ah, April kha 18 ni in ah pen bel den a i gen Iran te i Foreign Minister pa Moscow a hawh in ah, Putin tawh a kimuhna vai pen aman na na genkhia in ah bangci hiam cih leh Russia le Iran kizopna pen a sang penpen dinmun, ahih kei leh a hoih penpen, a thangah huai penpen dinmun ah a om ahi hi ci-in ah thu gen hi. Tuate Israel ah gam kang in ah, hiah potu ah i muh dan in ah gam lianpi na na kang kawikawi ahih manin ah tua pen gam phel in ah mi tatte buai mahmah hi cih thu zong pen April kha 18 ni zani in ah thuthang khat ahi hi. Tuate tua ni mah in ah pen dena i gen Israel te in ah Iran te a kap sawm pen US in ah phal lo i cih tawh kisai pen Donald Trump in ah genkhia in ah bangci hiam cih leh a phal lo cip, a khaktan cip cih bang hi lo hi ing ci-in ah gen in ah, aman a genna ah thauvui thautang kul lo in ah thu hoih a kingah theih leh cih ngaihsutna hi in ah, ahi zongin ah tua thu a pian zawh kei leh pen a kisam dan in ah mailam ah septoh ding mah suak ding a, tua dan in ah a kisem ding ahi a, a bang ahi zong pen bel nawh tengtung lo in ah dam in ah sep ding cih ka ngaihsutna hi ci-in ah aman gen hi. Tuate tua April kha 18 ni zani in ah pen bel USA te i galvanleng sagih le vanpua vanleng thum Israel ah tung leuleu hi kici hi. In ah tuate in ah bang teng pua cih lian pen a kigenkhiatna om lo in ah, ahi zongin ah nainganyi siamte in ah hih Israel te i news tuamtuamte ah a tongtatna uh ah bangci hiam cih leh thauvui thautang galvan hi lo peuhmah in ah om lo ding hi. Iran tawh gal piang thei ding cih pen lamethuai mahmah ahih manin ah tua dingin ah galginna galvan hi limlim ding hi ci-in ah kigen hi. Tua bang pen a dik dingin ah tuat lehang pen bel hih Middle East ah pen USA te i galvan a puak uh pen bel a tawm dek nawn lo ding ahi hi. Tuate tua ni mah in ah pen hih Middle East a buaina vai, a diakdiak in ah Gaza le Israel buaina vai deihtakin ah research bawl ngiat in ah a kankhia ngiat mipil khat in ah pen bang thu hong suaksak hiam cih leh Gaza mipite pen bel tua Israel le Gaza a buai zawh pen a taikhia teng nih le a lang bang phata in ah, tua dan in ah Gaza mipite in ah a khua uh a taisatna uh maban a kizop tohtoh le pen tukum bei ma in ah pen bel Gaza mi heu ding hi ci-in ah aman tongtat hi. Tun tuni thupiangte ah kahto ta ni in ah, tuni in ah pen tua i gen USA le Iran te nuclear vai a kikupna uh a nih veina pen Rome ah Oman te i tanzung ah amau na na bawl uh in ah, tua lai ah meeting a kipat ma un ah Iran te i nainganchia i Wenji pa in ah bangci hiam cih leh hih kikupna, hih USA tawh kimuhkhopna panin ah pen bel thu hoih, thupha, thukimna kingahkhia dingin ah kilamen in ah US in ah hih Iran te tungah sanction tuamtuam a piakte uh zong pen tampi tak kikhiam dingin ah kilamen hi ci-in ah aman gen hi. In tua lai ah meeting a kipat ma un ah pen tua Iran nainganchia i Wenji pa pen Italy te i nainganchia i Wenji pa tawh va kimu uh in ah, tua lai ah zong Italy te le Iran gam nih kizopna pen a khauh pai semsem ahih nading thu na na kisung uh hi ci-in ah kigen hi. Tuate hih pa pen Hamas migilote i senior makai khat hi in ah, aman bang gen hiam cih leh hih a thugenna sungah pen Gaza le Israel kikawmkal daihna a om theih nadingin ah pen thusunnate ah Hamas migilote in ah a thau uh khia ding cih thu pen lungmuah ahi thei lo thu ahi hi ci hi. Bang hang hiam cih leh tua thau tawi nawn loh nading le daih nading thu pen a kisaina khat zong om lo in ah, hih thau tawina pen ko le ko ka kidalna uh, ka kihuaina uh a ka tawi uh hi in ah, thau tawi lo hi le uh pen thau ka tawi nangawn uh tua zah in ah ka mite uh hung zo lo ka hih man un ah thau tawi kei le uh pen bel cihna vet om lo hi ci-in ah aman thu gen hi. Tuate tuni mah in ah thuthang khat om in ah, tua pen bang hiam cih leh hih Russia te i kumpipa Putin in ah pen bel thu hong suaksak in ah, tua lai ah bang ci hiam cih leh Easter ceasefire ci-in ah hih Easter Sunday min tap phah in ah Ukraine tawh themvei sung gal daih ding letmat aman na na thu in ah, tua letmat thuhna sungah pen bel April kha 20 ni dong pen bel Ukraine tawh gal kido lo in ah, gal kitawlnga ding hi cih thu pen aman suaksak hi kici hi. In ah kei omna Israel ah pen tu sung teng pen Paisan pawi hi in ah, tuni pen Paisan pawi zumkhak a ni tawpna ni hi ta in ah, tua sung teng in ah pen bel thupiang pen tua teng dan hi in ah, nunga i video ah i gen Paisan pawi hun sung in ah pen Iran le Israel buaina om kha thei ding hi cih lametna lianpi a om i cih thu pen tuna Paisan Pawi a na manta suak inah ahi zonginah a kigen dan inah a piang lian lo a suak ahi hi. Bangbang ahi zonginah pen hih Iran le Israel vai ahi kei leh Iran le US vai ahi leh tu tadi inah pen bel a lauhuai khinkhian dinmunah a om laitak hi cih theih ding thu a suak ahi hi. Inah tu ni thum sungin a zong pen super thanks mah ong khak om zel na hih manunah ka lungdamna lian mahmah inah tua i video a nunung pen paninah en to pakinah hi lehang pen tuma ni nih lai inah Thangkap inah pen bel USA dollar 15 ong khak ahih maninah ka lungdamna lian mahmah hi. Tua khitteh Thangpi inah zong pen bel Malaysia ringgit 15 mah ong khak ahih maninah ka lungdam mahmah inah amah bang pen bel super thanks ong khak bek hi lo inah member inah zong i channel ah ong lut lai ahih maninah nakpi takinah lungdamna om hi. Tua khit tak cianginah tuma ni khat lai inah Mung Zomi inah zong USA dollar 10 ong khak ahih maninah ka lungdamna lian mahmah hi. Inah tua mah banginah tu sunginah zong pen member kibehlap i hih maninah i lungdam inah tua lai-ah hiah tuma ni nih lai inah pen Thang Khan Cin member inah ong lut ahih maninah tua pen nakpi takinah ka lungdam hi cih thu kigen phapha hang. Inah tua daninah a munmun paninah itna tawh super thanks ong khakte ahi zonginah channel ah member ong lut ngiatte tungah ahi zonginah ka lungdamna lian mahmah. Tua mah banginah super thanks ong khak ta kei le uh cin a ahi kei leh channel ah member ong lut ta kei le uh cin zong i channel ah ong hawh inah subscribe ong mek inah like ong pia in comment ong gelh a kuamah khempeuh tungah pen ka lungdamna om hi, ka lungdamna lian mahmah hi cih thu ong gen phapha ing ei le guai. Ahih leh tuni pen tua zah ci ni inah thu dang a om kei leh mai kal sung ni nih ni maw ni thum ni maw tak cianginah khat vei kimu leuleu ni ei le maw guai, lungdam ei le.